Boso tur ta na altura di e situacionnan andando. Den e caso aki nos por a lesa den media, Antilliaans Dagblad a saca un articulo siman pasa caminda cu a indica cu gobierno tabata tin e intencion, Colegio Ejecutivo, pa duna un gedoogbeschikking pa asina y permiti tras di nos mes akinanan pa desaroya un playa artificial sin cu e permitnan sin cu e permitnan necesario tabata duna. Despues di esei tambe nos por a tuma nota, Rijksvertegenwoordiger a hasi pregunta, etc. Riba e tópiko aki, hasiendo sierto pregunta na Kolegio Ejecutivo. Alabes tambe nos frakshon a pidi un reunion urgente riba e tópiko aki. Ante e motibu di esaki mi ta kere ta klaro, no ta por nada na Boneiru nos tin lei i regla pa no solamente pa traha beach artifisial, Pero pa tur kos. Ora bo ke traha un kas, bo mester un bouwvergunning. Ora bo ke kore den tráfiko, bo mester un rijbewijs. Ken tin reglanan ku ta rigi nos komunidat ku tur hende tin ku kumpli kuné igualmente. P'e motibu ei tambe nos a pidi e reunion públiko aki dikon nos reglanan di naturalesa ta stipulá kiko bo mester kumpli kuné pa bo bin na bigor pa haña un pèrmit di naturalesa pa bo por unu traha un playa públiko na Boneiru. Awor, nos pa nos komprondé e gravedat di e situashon, nos mester komprondé dikon tin reglanan pa ku traha playa públiko. Wak, hopi hende ku ta na Boneiru, ta biba na Boneiru awor aki por ta ni kòrda. Mi ta mira hopi di e karanan tambe patras di kamera ta karanan basta yòn, por ta nan ta ni kòrda. Nos a bin ku e reglanan aki simplemente di eksperensia. Kua eksperensia? Na 1988 orkan a pasa na Boneiru, Joan, destruí mitar kos ta bai kuné. Na 1993 Bret a pasa. Na 99 Lenny a pasa. Na 2004 Ivan a pasa. Na 2008 orkan Omar a pasa. 2010 Thomas, 2016 Matthew. E orkannan aki a pasa i tur e orkannan ku a pasa a duna nos eksperensia kiko ta e kosnan ku wou pasa. Rumannan, nos turismo, nos pan, e lokual ku ta hasi Boneiru diferente, anto ta esei ta algu ku ta remarkabel, Boneiru ta den top tres mundialmente di divers destination di shore diving.